Vele sasho singomakhanya sathi umchunu benivele nimdakelwa nje benivele nimnyela. Umchunu akayindawo bafana bami, umchunu akayindawo zinsha. Umchunu umholi. Akaze umchunu waba implicated kuma scandals or corruption up until 2025. Ake ngithi nje 2024. Let me say up until 2024 akakazi. Kudala umchunu ewumholi weANC ezikhundleni eziphezulu ezihlukahlukene. Kudala sakhula thina ubaba uSenzo Mchunu ewumholi lapha kwiANC. Ngikhumbula kahle mina isikhundla sakhe nje sokuqala engisikhumbulayo wayekade eyimeya yeTheku. That is the first position mina engahlakanipha umchunu eyibambile lapha eThekwini, wayeyimeya yeTheku. Sephathi ikhundla eziningi kakhulu. Kulesi sobu minister of police ubesebuya ihlandla lesibili ubesesiphatho kwesibili. Kuyo yonke leminyaka umchunu akaze abe involve ezintweni eziphathelene necorruption. Akazanukwe futhi akazanukeke. Ingakho mawubheka lama allegations wonke awamanje, wonke awalethemle aweka awenye term mhlambe ewumholi kwenye indawo noma ewuminister of police on the first term awekho. So umchunu benivele nimdakela, benivele nimjwayela kabi. Uyabo? Baba uSenzo Mchunu mfowethu, siyabonga ukuba umholi oqotho kuze kube namhlanje. Sebenomona, sebeyakuninda, bayakunemba. Bayakuninda, bayakufaka, bayakugximeka, bayakungcolisa. Baba uSenzo Mchunu bahlangene ngawe ikhohlakale imgodoyi. Bakwenza isacrifice, banikela ngawe, basacrifice ngawe. Siyazi ukuthi ANC ifuna ukufaka uPatrice Motsepe as a president of the ANC. Manje ukuze uPatrice Motsepe angene kahle kumele kusacrificewe ngobaba uSenzo Mchunu ngoba uyena oyi-credible candidate ukuthi angathatha lesi sikhundla. So ngoba kuyabonakala ukuthi uba umuntu ongacontexta kucontesteke kulesi sikhundla sobu president beANC obulandelayo ubaba uSenzo Mchunu. Bamsacrifice ke ombalula, bamfaka emgodini khona bezovulela uPatrice Motsepe isikhundla. Ngoba kumele uPatrice Motsepe angacontestwa. Kuyaziwa ukuthi njengoba uSenzo Mchunu eqhamuka eKZN nje meke waliphakamisa igama lakhe wathi uyangena uyasicontest isikhundla sobu president, kuyaziwa ukuthi yosukuma iKZN ime ngeinyawo imsupport. Manje ukuze uPatrice Motsepe lo ngaziwa umuntu ukuthi wake walenzelani izwe ukuze angene lo ngelona ngisho ipolitician ukuze angene kulesi sikhundla kumele kunikelwe ngobaba uSenzo Mchunu afakwe emgodini anembwe ngama corruption angawazi ukuthengwe weakness no weakness imsunu ukuthi abahambe bayo testify against ubaba uSenzo Mchunu ngoba uyasacrificewa khona uPatrice Motsepe ezoba upresident. Umshana uSibari njalo kaRamaphosa. Siyakwazi lokho ukuthi nifuna ukufaka uSibari kaRamaphosa ingakho nisacrifice uSenzo Mchunu. Siyakwazi lokho. Maye benimdakelwa nje ubaba uSenzo Mchunu. Benimnyela nje. Thina asali ukuthi uSibari kaRamaphosa angangena esikhundleni uma ngabe kuphuma uRamaphosa. Uyabona?
asali thina ukuthi ANC ibe yifamily business yakwa Ramaphosa kungena uSibaru wakhe uSibaru kaRamaphosa uPatrice Motsepe asikwali lokho kodwa yekani ukusacrifice innocent man yekani ukusacrifice ubaba uSenzo Mchunu ngalamasimba wenu amasimba enu wenzeni kulungile sizonivotela uma sekuvotwa angena uPatrice Motsepe leyo kodwa khululani uSenzo Mchunu ngoba ubaba uSenzo Mchunu akenze lutho niyamsacrifice nimenza umhlatshelo ngoba niyazi ukuthi ukucontesta kwakhe kungamnika inkinga uPatrice Motsepe ngoba ayaziwa amava kababa uSenzo Mchunu ayaziwa amava kababa uSenzo Mchunu kwa-ANC kuyaziwa ukuthi ubaba uSenzo Mchunu vele angavotelwa ngo-elethu lapha eNazareth ahlulwe uPatrice Motsepe so njengamanje kusacrificewa lo ukuze kuphendlele lo indlela lo undlalela ured carpet ukuthi lo ahambe phezukwakhe siyazi ukuthi nenza ubaba uMchunu ured carpet kaPatrice Motsepe niyamendlala phansi nimlayer down so that uPatrice Motsepe ezohamba phezukwakhe siyakwazi lokho uyabona nje kuleli table leli elila vele le 3 1 2 3 amasimba lawo kusejele lemsunu le vele kuyejele lo amasimba 1 2 vele sebephakathi kusele lo msunu lo uyejele lo la ulaba ya uNhlanhla Mkhwanazi uFani Masemola uShedrack Sibie bese kuba uKhumalo into ekumele yenzeke la njengamanje le 3 le ungayicount le counter le ya 4 nanga uFani Masemola uKhumalo uSibiya uLokhozi uNhlanhla Mkhwanazi into ekumele yenzeke la kumele kwenzeke i-reshuffling uSemola kumele axoshwe Fani Masemola ukubhede kakhulu yonke lento ukuthi ubaba uSenzo Mchunu ayithole ngathi manje uyanembeka ingenxa yaloya uFani Masemola kumele axoshwe nje uFani Masemola with immediate effect uSibiya kumele aboshwe vele uSibiya uyaphakatha ejele ujoyina le 3 le uSibiya kumele ajoyine le 3 uyejele uSibiya phakathi kwezimnyama and then iposition kaFani Masemola kumele ithathwe uNhlanhla Mkhwanazi Nhlanhla Mkhwanazi uyena abe uNational Commissioner athathe le position kaFani Masemola and then uDeputy kababa uNhlanhla Mkhwanazi kumele kube uKhumalo kumele athathe iposition yalesi siboshwa esusibi uKhumalo kumele abe uDeputy kuNhlanhla Mkhwanazi uNhlanhla Mkhwanazi uyena ophethe amaphoyisa nationally ideputy yakhe uKhumalo uSibiya uyejele uFani Masemula uyaxoshwa nje kuleya position aqhubeke abe yiphoyisa nje elingelutho ngoba uhlulekile wenza amasimba amaningi ngakukountela mina amasimba enziwe uFani Masemola afaka ubaba uSenzo Mchunu enkingeni ngenxa yokufeyila kwaMasemola uminister manje uye ongathi usenkingeni ziningabi izinto engisazoyicounter mina ezibe wrong kuyo yonke lento wrong bakaFani Masemola kodwa manje sengazi ukuthi ubaba uSenzo Mchunu isigebengu kube kuSibiya isigebengu ngokuhluleka ngokuba ntekenteke kuka National Commission uFani Masemola manje kumele axoshweke kuleya position idliwe ubaba uNhlanhla Mkhwanazi uDeputy wakhe kube uKhumalo adle iposition kaSibiya uSibiya yena kumele ayejele uSibiya kumele ayejele uSenzo Mchunu kumele asuke kuleya position yokuba uMinister of Police ubaba uSenzo Mchunu kumele asuke kuleya position enze njani na kumele anikezwe enye position noma abuyele kubeni imeya wayephethe kahle kabi iposition yokuba imeya ubaba uSenzo Mchunu kumele anikezwe enye position abe imeya
noma abe uminister of defense force, abe uminister wamasosha ubaba ulokhu, noma aphume nje kwezomthetho kweze security aphume complete, noma abe uminister wamanzi, water and sanitation, izinto ezinjengaleyo, noma abe uminister of sport ubaba uSenzo Mchunu. Kodwa nje kulezi ze national